Assalamu alaikum, aijja Dicembor 10 tarík 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mondu cóorore Mog bagi ókkole kobza gorí baade Bangladec Bormar bordarore tait gorí félaiyé dé hían zana giyé. Bordar elakar mazé lorai óile militeri ókkol nafot dóijja. Baiyóre Bangladecor hé saide becá-becí yar age dagil goi dé asé. Héndilla iyáyo aibó dé híanore rukíballa buli Bangladece fanir elakare bon gorí raikké dé hían Dhaka Tribunor mazé leikké. Mog bagi ókkole Mondu cóorore kobza gorí baade militeri ókkol dái nofaribálla fanir lainore bon gorí raikké dé hían Dicemboror 8 taríkor din tarár elan namar mazé zahér goijjé. Bangladece yó tarár fanir lain ódde meçir lain duniyanore bon gorí raikké. Ehón Bangladecor sorkare Saint Martin diya foijjonto speed boat loiyóre gúrafira gorí saásita gorér. Héndilla militeri ókkol loraittu dé aile Bangladece Bormar sorkar loi zugazug gorí hítarare fathái diyá dé yó asé. E militerittu uttor Arkanor mazé accíl dé Mongdur ekkán gáñthi hían bout mac foijjonto Mog bagi ókkol loi defa gorí baade akér hórai nofari hítarattú zaga sári diya foijjé. Militeri lidar Min Aung Hlaingor hélaf ICC ttu arrest warrant niyalaibálla buliyóre Bormat asé dé siyasi 174 dhaiyé, 174 dhaiyé dabi zanaiyé. Bormar militeri lidar Min Aung Hlaingolla arrest warrant niyalaibar babote ICC r ukil Korim Khane kourtore dorhas gorí baade Bormat asé dé siyasi dhai 174 dhaiyé Dicemboror 9 tarík loiyóre ekkán elan nama niyalaiyé. Dicemboror 9 taríkor din jenosaidor babote din banaiyé dé tarík híba loiyóre borabor gorí militeri jeneral Min Aung Hlaingor hélaf arrest warrant niyalaibar babote hítara ettefakor sáte dabi zanaiyé. Min Aung Hlainge 2017 sal 25 Ogostor mazé, 25 Ogost lóti cúru gorí Dicemboror 31 taríkor bútore Rohingya zatir uore koum hótom karwai goijjé dé híanolla toratorittú toratori arrest warrant niyalaibálla ódde Bormar awam ókkolor insáf faibar babote ham gorí zaibálla yó tará hoiyé. Bormar militeri sorkare Rohingya zatir uore bout bosór dóri systematically jenosaid óibar hamore zari raikké, ziyánor notizar mazé 2017 salot Rohingya thal thal mair háiyore 7 lakor uore Rohingya Bangladecor mazé ai foóñiccé dé. Ehón Rohingyar gonti 10 lak foijjonto óiye. Tobe cíyo Rohingya zati ókkol nizor otónot zai faribálla honókkán hál no bone buli hé elan namar mazé tará zahér goijjé. Arkan raijjor mazé Rohingya zatire militeriye zulum gorér ar háwaillane hamla gorí hóti gorér. Insáni modot ókkolore bon gorér. Rohingya awam ókkolor uore balazori militerit golaiyóre lorair filor mazé foóñsade yíanor babote yó tará dahái diyé. Ar Rohingya zatire Bormar militeriye bout bosór lóti systematically zulum gorí aiyér dé híyano tará hoiyé. 2021 salor mazé militeriye hukumot kuk gorí baade Bormar zaga ba zagar mazé 6000or uore maincóre kotol goijjé, 30,000or uore maincóre arrest goijjé, ar 1 lakor uore górore furai di félai dé híyano hítara hoiyé. E Bormar uore solodde, Bormar bútore solodde goddic inor hótom goríbella militeri jeneral Min Aung Hlaingor arrest warrant niyalaibar Bormar siyasi dhai ókkole aros gorí aiccé dé. RRB Sóiyodo fúniyore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.